Bawipa ṭha tuk ti kha hmasabik ka langhter ta ka duh e. Kan Bible cawnnak kha kan van peh lai. Efesa ngan pakhat, a hme pakhat le pahnih kha si ṭhan lai e. He he zarh hnih hrawng cu kan ceih rih men lai te zumhnak ka nei e. Efesa ngan pakhat, a hme pakhat le pahnih hi Laiholh kan chim si ahcun kut tlaihnak bia si. Paul nih ca a ṭial paoh ah a hramthok hin kut tlaihnak bia a ṭial lengmang ti kha fiang tein kan hmuh khawh. Paul nih biadomhnak kut tlaihnak bia chungah zeidah a telh tawn kan ti si si ahcun a dangdang cu ka chim lai lo i hi Efesa chungah zeidah a telh kan ti si si ahcun nawlngeitu pahnih kong a langhter. Cun a pahnihnak ah zumtu kong chimnak thil pahnih a langhter. A pathumnak ah zumtu ca i thluachuah phun hnih kha a langhter i a palinak ah thluachuah hrampi pahnih hi zeidah an si ti kha phun hnih phun hnih in thil pali hrawng kha a langhtermi kha kan hmuh. E hi chungah pakhatnak zeidah si kan ti si ahcun nawlngeihnak hram pahnih Mirang nih cun dual source of authority an ti i nawlngeihnak hram pahnih thawngin keimah nih hi nan sinah ka chim timi bia kha a langhter. A hme pakhat khi zoh law zeidah kan hmuh ti ahcun Pathian duhnak in Khrih Jesuh lamkaltu a simi keimah Paul nih tiah a timi kha kan hmuh. Hi zawn ah hin Paul nih lamkaltu nawlngeihnak he lamkaltu nawlngeihnak he hi Efesa ca hi ka ṭialmi a si ti kha ralṭha tein a chim ngamnak kha kan hmuh. Lamkaltu timi a sullam cu zeidah a si kan ti si ahcun thlahmi tinak a si. NT timi Bible cathar chungah hin hi lamkaltu timi biafang hi Pathian nih a Khrihfabu dirhtu ding, cun a bia cohlangtu ding le mi a cawnpiaktu ding le Pathian aa phuannak kha fiang tein ṭialtu dingah Pathian nih a hlei tein a thimmi hna kha lamkaltu tiah Bible cathar nih hin a ti lengmang. Cucaah cun lamkaltu tiah Paul nih aa ti tikah hin a fian bakmi cu zeidah a si kan ti si ahcun Pathian nih hin a Khrihfabu dirhnak ding caah a bia phuang chin ding caah mi cawnpiaktu dingah ti kha Bawipa nih ka phut ka tawk lo pi in ṭuanvo a ka pekmi Thiang Thlarau in thimmi ka si lamkaltu bak ah Bawipa nih Pathian nih Khrih thawng in tinhmi pa ka si ti kha a fehternak kha a si. Cu i lamkaltu pawl ṭuanvo hi Korin kuat khatnak a ngan pakhat a hme hlei sarih ah nan rel si ahcun nan hmuh lai. Lamkaltu hna an rian cu pakhatnak ah thawngṭha bia chim si, pahnihnak ah cawnpiak le thlacam si. Lamkaltu a ngan paruk a hme pali nan rel si ahcun nan hmuh lai. Pathumnak ah Bawipa dawtnak kha mi nih an theih khawh nakhnga Bawipa sinah thlacam i thil khuaruahhar tuah kha a si. Korin kuat hnihnak a ngan 12 a hme 12 chungah nan hmuh khawh lai. Cun a dang pakhat cu Khrihfabu hruaitu tampi chuahter kha lamkaltu hna rian a si. Cucu lamkaltu a ngan 12 a hme 23 nan rel si ahcun nan hmuh lai i a donghnak ah lamkaltu pawl an ṭuanvo pakhat cu Pathian bia kha ṭha tein Pathian sinin an hmuhmi a bia kha ṭha tein ṭial kha a si ti kha Efesa ngan pakhat a hme pakhat te hna rel in khan kan hmuh khawh. Cucaah cun hi zawn ah Paul nih keimah lamkaltu nih aa ti tikah hin fek tein lamkaltu a sinak kha zapi sinah theihter a kan duh caah a ṭialmi a si. Jesuh Khrih zultu 12 a ngeih hna i a donghnak ah Judah kha a vong vaivuanh tikah Judah ai ah khan Mattathias timi kha an thim. Hi hna 13 pinah hin lamkaltu tiah Bible nih a auhmi cu Paul lawnglawng a si. Cucu Korin kuat khat a ngan 15 pariat te hna nan rel si si ahcun Paul hi Bible nih zultu tiah timi phundang kan chim si cun lamkaltu tiah Bible nih a auhmi a si. Korin kuat khatnak dal kua caang khat nan rel si si ahcun lamkaltu pawl cu zei bantuk dah an si awk a si timi rikhiah kha Bible nih a chiahmi a um. Cu sining cu a tlinhmi pa lawnglawng kha lamkaltu tiah ti an si. Cucu zultu 12 bak lo ahcun mi sawsawh chungin lamkaltu tiah auhmi pa cu Paul lawng a si kha fiang tein kan hmuh. Paul lamkaltu a si khawhnak hi vawlei fimthiamnak tampi a ngeihmi ruangah le phungbia cawnpiaktu Pharisee a rak si ruangah khan si loin Pathian duhnak ah Pathian tinhning hrimhrim in lamkaltu a sinak ruang tu ah khan hi lamkaltu tiah auh a sinak kha si. Paul nih hin amah le amah hi a fimthiamnak men le cun amah nawlngeihnak men in vawlei a fimthiamnak kha rinh in Baibal ca hi a ṭialmi si loin Fapa Jesuh Khrih le Pa Pathian thimnak le kawhnak hrimhrim in khan hi ca vialte hi a ṭialnak a sinak kha atu nai Efesa ngan pakhat a hme pakhat chung i Pathian duhning in keimah Khrih chungah lamkal ah tu a thimmi keimah Paul nih ca kan kuat hna a tinak a sullam kha a si. Cuti hin phundang kan chim si ahcun Paul hi lamkaltu dirhmun a sang deuh ah phundang kan chim si cun zumtu sang deuh ah Bawipa nih a thimmi a si ti kha fiang tein kan hmuh. Sihmanhsehlaw hi dirhmun a hong dir tikah hin Paul nih Pathian thimmi cawisanmi a sinak kha amah ṭhatnak ding caah hmang loin Paul nih cun Bawipa sunparnak ah a hman ti kha fiang tein kan hmuh khawh. A piangthar bakmi a si caah khan Pathian thimmi lamkaltu ah thimmi a si nain Paul nun han uar a um tukmi cu misual a si kha zeitik hmanh ah a philh bal lo. Khrihfabu a thattu pa si zong kha a philh bal lo i zultu si awkah aa tlak lomi a si le Pathian zei ah a rel lomi zum lotu te rak si zong kha a philh bal lo i mi vialte lakah hin misual bik ka si ti he Paul nih a philh bal lonak kha Timote kuatkhat dal khat caang 13 te hna caang 15 te hna nan nan rel ahcun hi tluk i lamkaltu ah Bawipa nih a cawisan ko bu ah hin kei hi mi vialte lakah misual bik ka si. Khrih thawng lawnglawng in kei hi Pathian lamkaltu ah chiah ka si ve timi kha Paul nih hin a philh bal lo. Khrihfa dang cio bantukin Jesuh sal ka si ve ti hi Paul nih aa philh bal lo. Cucu Rom dal khat caang khat te hna nan rel si ahcun Khrih sal ka si ti kha a chim lengmang lai. A ngaingai ahcun lamkaltu a thimmi pa cu Bawipa nih chiti thuh bakmi a si caah minung tuak in kan tuak si si ahcun zohcho deuh zohcho deuh ding khi a va lo nain Paul nun ahcun kha Pathian thimmi a sinak kha lorpar kainak ah hman si loin teidor nun tu ah lamhruaitu a si ti kha hi chungah kan hmuh khawh. Lamkaltu dirhmun a sinak kha a langhternak in hin Paul nih a chim duhmi cu lamkaltu si dingah kaa tlak lo nain hi thil vialte hi Thiang Thlarau pekmi nawlngeihnak ruangah ka tuahmi a si ti kha langhter a duh caah hi lamkaltu a sinak te he a langhter lengmangmi kha a si. Pathian ai ah chimnak nawl, Pathian bia hi Pathian ai ah chimnak nawl pekmi Thiang Thlarau in Pathian bia kha mi sin ah chimnak nawl pekmi pa ka si ti kha fehter a duh lengmang caah hihi a chim lengmangmi a si. I hi biafang hi Bible thiammi pawl nih an tinak ah Philippi le Thessalon kuat khat kuat hnih dah lo ahcun Paul nih a ṭialmi cauk vialte ah hin lamkaltu keimah Paul nih timi lamkaltu nawlngeihnak pekmi a si mi pa a sinak kha a telh lengmang ti kha Bible thiam pawl nih an langhtermi an chimmi chung kan hmuh khawhmi a si. Cucaah cun phundang kan chim si ahcun Pathian sinin a rami bia kha kan chimmi hna hi Pathian thawngin a si. Keimah cu hi bia chimmi hi hi bia chim awkah hin aa tlak lomi misual Khrih sal menmen ka si ve ko nain Bawipa nih lamkaltu a thimmi ka si caah kan chimmi bia hna hi Khrih thawngin Khrih nawlngaihnak thawngin ka chimmi bia a si ti kha a langhter lengmangmi nih a langhtermi cu nawl pekmi a sinak Khrih le Pathian nawlngeitu nawlngeihtu vialte lakah sang bikmi Pathian le Khrih thawngin hi bia chim ding an thimmi pa ka si timi kha fek tein Paul nih a langhternak kha a si. E khi Bible tlang te khi kan van peh rih si si ahcun zumtu sining pahnih kan hmuh khawh. Efesa khua i a ummi Pathian mi hna tiah Lai Bible nih cun a ti i Khrih Jesuh chung i nan nunnak ah zumh awk tlak in khua a sami hna tiah a nolh chap. Zumtu hi Pathian leikam in kan zoh si si ahcun Mirang Bible nih cun khi Pathian mi timi khi kan hnu le zong ka langhter bantukin khan sing ti a hman i cu sing timi sullam cu a thiangmi tinak kha a si ko. Phundang kan chim si ahcun Efesa khua i a ummi Khrih sinah zumh awk a tlakmi mithiang hna tinak khi a si. Cucaah cun zumtu hi Pathian leikam in zoh ahcun mithiang ah sermi kan si ti kha khi Pathian mi timi nih khan a langhtermi a si. Hihi minung leikam in zumtu pawl hi zeitindah auh kan si ti si ahcun Jesuh kha bawi le khamtu ah a co i a zum i Jesuh sinah zumhtlak tein khua a sami hna tiah vawlei mi nih hin rak ti an si tawn. E tuchan zumtu pawl. pawl tu hi cu vawlei mi nih an kan zoh ah hin zumtu kan si le si lo zong hi an fiang theng men lai lo. Zeicah cun mi tuah mi paoh kan tuah ve. Mi an i pum lo zongah kan i pum ve lo. Thawhlawm an tho zongah kan tho lo ve salam ko. Thla an cam lo kan cam ve lo e. Atu chan zumtu hoi hna cu zarhpini an ṭuan kan ṭuan ve e. Zumtu lo pawl nih kan zoh hna selaw annih hi Khrih caah zumhtlak sal ṭha tiah cun ti awk ahcun a har ngai men lai tiah zumhnak ka nei. Sihmanhsehlaw hlan lio Khrih rak zumtu taktak hna cu vawlei mi nih an zoh bak hna in an fianmi cu Khrih caah zumhtlak sal ṭha hna tiah an rak ti tawn hna. Anmah le anmah an i timi si lo i an nunzia in khan mi nih an zoh an zoh hna khati bak khan an hmuhmi an si caah zumtu dirhmun pahnih cu hi zawn ah Paul nih von langhtermi cu Khrih caah zumhtlak a simi, Khrih caah zumhtlak tein a nungmi Efesa khuami hna, cun Pathian lei kan von chim chihmi cun a thiangmi Pathian mi hna timi kha a hmannak kha a si. Cucaah cun hi zawn ah lawmhnak thawngṭha a ummi cu Khrihfa paohpaoh kan ti ahcun kan palh lai maw? Zumtu paohpaoh cu a thiangmi kan si. Zeicahtiah zumtu paoh cu vawlei midang hna he aa khat ti loin Pathian nih thleidanmi le Khrih dinnak thawngin a thiangmi ah sermi kan si ti kha hi zawn ah hin langhter ka duh. Rom a ngan pathum a hme 21, Korin kuat khat a ngan pakhat a hme 30, Filipi a ngan pathum a hme pakua te hna nan rel si si ahcun ahi nangmah le keimah hi kan zumhnak thawngin hin vawlei minung hna he hin kan sining kan nunzia kan tlonlen ah i dang hlah hmanh u selaw Bawipa Jesuh Khrih zummi kan si caah kan nih cu hiti bupi bak hin Bawipa nih a thiangmi tiah amah lei kam ah thiam ah thiang ah ser kan si he a dawtnak a si ti kha Paul nih a langhtermi a si. Nangmah le keimah hi minung mit ah cun mi kel kan si nain kan zumhmi Khrih ruangah hin he kan nih cu Pathian lei kam ah mithiang kan si caah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun hin hi mithiang na si. Nangmah le nangmah naa zoh ahcun na thurhnawm ngai men ko lai. Hihi mithiang tiah ti na si hi na thian ruangah si hrimhrim lo. Zei ruang dah si? Pathian na zumh ca tu ah khan si kho. Cucaah cun Kawl pawl nih cun hei kong ne men luai lai la. Hiti mi nih mithiang si cu a fawi tuk lo man kan ti tawn cu phung kan chimh hna khan maw? A fawi tuk, a fawi tuk fam cu zeicah Pathian dawtnak ruangah si. Har sehlaw nan nih kan nih mithiang si ding fawi lo. Tak kan kholh hmanh ah kan keng lei mithau deuh cu kan ngeng kho lo cu a si ko lo mei. Kai hoi na ka keng laka he ka phan ti lo. Van that a nupi ka ngai a rel deuh. Ka keng ngen tu si te ko lai he. Kan mah tin i thian na cun te kan tak kholh kan tak hmanh he thiang lang kholh khawh si lo. Na thinlung na ruahnak na nun zia chinchin ko cu chia ko si ko lo ma. Suimilam cheu te hmanh thiang kho lo mi minung kan si. Cucaah cun Paul nih a kan theih pengmi ter pengmi cu Khrih nih dakaw Khrih thawng an Bawipa nih dakaw nangmah hi na zumh bak in zeitin ti na thur ko na bupin hin dakaw zeitin mithiang ti na si cang cu ti kha si. Bawipa ṭha tuk. Cucaah cu mithiang kan rak si hi kan ni tlak ruangah si hrimhrim lo ti kha Paul nih a nolh lengmang mi hi a si. Minung pakhat hi ka bia ka peh lai. Minung pakhat hi Jesuh Khrih hi zumh dingah na von cawlcangh bak hin cu na kawlmi pa zumh dingah naa tinhmi Khrih i a dinnak kha pek dingah Pathian vel kha a cawl ve. Cucu Pathian ṭhatnak si. Khrih ka, ka khamhtu ah zum cang ko ning tiah na thinlung naa thleh i na von zumh bak in khan na thian le thian lo kan dah dang zeitin Pathian vel kha cu na kawlmi pa Khrih dinnak pek awk a cawl ve ca nang cu na sining kel te khan na si rih ko nain Bawipa mit ah cohlan awk tlang mithiang an na cang. A sunglawi tukmi si. Cucaah cun a tlingmi Khrih dinnak kha a si i kanmah dinnak le kanmah hlawhtlinnak kha a si hrimhrim lo. Minung mithmuh ah zei bantuk kan si kha a biapi ti lo i zumtu paoh cu zeidah si khamh hmuh tlak zumhnak kan ngeih bantukin mithiang ah co kan si ti kha Paul nih langhter lengmang mi kan si. Pathian hmaiah mithiang kan si cang. Cucu Pathian mi mithiang tiah hi zawn ah Paul nih Pathian mi tiah auh hnanak kha a si. Vawlei mit ah cun Jesuh sinah zumhtlak tiah mi nih an kan hmuh menmen nain Pathian lei kam ah cun vancung khua a comi Pathian mi hna tiah kawh kan si hi a sunglawi tuk. Cucaah cun bia ka van peh ta lai i nihin ni ah hin kanmah hi kan i zoh chung paoh cu kan tlamtlin lonak hi kan hmuh zungzal ko lai. Cun naa zuam ding ka zuam ding ah A biapi lo ngaimi cu dah si ti si ahcun mah i zoh in lungre theih zungzal le mah i zoh in thian timh zungzal kha a si. Cu tikah kan duh paoh in khua kan sa lai tinak si hrimhrim lo. Zumtu kan nun ah a pei tawnmi cu pianthar phot cun za pei ti lo ti kan hmang. Khaka cu hmaan hlei lo. Zeidah si? Hi bu tein nangmah le keimah Paul zong hi zei ruang dah Khrih le Pathian Pathian duhnak in Khrih thawngin lamkaltu tiah aa ti lengmang kan ti si ahcun mithat pa keimah, lainawng pa keimah hmanh hi Pathian duhnak in Khrih thawngin a lamkaltu ah a ka sertu Pathian dawtnak si ti kha langhter duh lengmang cu. Cucaah cun Pathian a dawtnak a theitu taktak hna nun ah ummi cu Khrihfabu rak thattu pa sinak kha si ti loin Khrih chungah lianngan tukmi Pathian dawtnak tu kha a lang. Cu nun nih cun Paul hi zei ah dah hruai kan ti si ahcun Pathian a rak zumh hlan i a sualnak vialte ah khan hruai ti lo zei dah si sunparnak ca nun kha Bawipa nih hruai thluahmah cu. Kannih cu sunparnak caah khan kal thluahmah lo zeitin dah kan si? Sining kel ah khan si peng i Pathian khamhnak i lawmh kan hmang cu. Bawipa nih a kan duhpiak lo. Sunparnak caah ṭhang lengmang ding kan si. Cucaah cun hmaizarh ah thil pahnih ka langhter te lai i tuchun Baibal catlang ah kan hmuhmi cu Paul nih nawlngeihnak pahnih nawlngeitu Khrih le Pathian thawngin keimah cu thimmi pa ka si timi kha a langhter. A pahnihnak ah zumtu hna sining pahnih a langhter. Pakhat cu vawlei mi nih an in zoh hna cun Khrih caah zumhtlak an in timi hna. Pathian lei in cun mithiang tiah timi hna Efesa khuami hna keimah Paul nih ca kan kuat hna a ti. Hi biafang pali in kan hmuh khawhmi cu nangmah le keimah hi kan sining kel tein Bawipa kan fuh tikah hin kanmah dinfelnak ruangah si loin Bawipa vel thawngin kannih cu mithiang ah co kan si i vawlei mit zongah vawlei nih an kan zoh tikah hin aw hi BBC zumtu vialte hi tiah an kan hmuh tikah aw Khrih caah zumhtlak sal ṭha hna tiah hin an kan hmuh i an kan ti si si ahcun Bawipa a va lawm tuk hnga. Sual maw? Hi caah Paul nih zeiti kha zumtu cu nan nunnak hi Bible ca si e. Maw? Zum lotu pawl nih an rel peng hna. Rian nan ṭuannak ah nan rel hna. Nan tlon nan lennak ah nan rel hna. Motor nan monghnak ah nan rel hna. Maw? Motor lenghoinak kan van i cuh ahcun te keimah hmanh he Mirang holh i thiam ning lo thideng ka hro hna kha ti ding ka thin hung tawn cu. Joel Osteen nih chimmi pakhat cu motor nih lam cung zong ah hin nan i pah deng te hna ah maw na thin na tawi na va zai mi khi nan i pah deng mi pa nih kha a thei tung lo i a cei mi cu nangmah na si ti cu na va cei rian tuan chung vialte na va ai va puang pakhat cu pakhat pa cu amah tlik in a tli ko e pakhat pa nih kha aa thawh i a nu ka talo khi pa khi lot ning a ti ti cu amah tlik i tli ko mi pa kha amah tin fitnet rak tuah ve ko mi kha pakhat pa nih zuam ti cu a tli a lot ne a lot mi pa nih kha zeizong thei lo ti cu amah tling tli peng ko a rak lon tuk e a zuam mi pa kha inn a rak ṭin cang a thei lo tli zungzal ko chim duhmi cu Bawipa kan i pehtlaihnak han pawngkam zoh zong hau lo. Bawipa zoh za maw? Cun pawngkam ah thil a cangmi zong kha zoh hau lo. Bawipa zoh a za. Zumtu kan caah sunglawi bikmi cu Khrih thawngin kan hmuhmi mithiang tiah cohlanmi kan si hi i lawmhpi dingah a za tuk, a za tuk. Hi tluk i thurhnawmmi nanmah le kanmah Bawipa nih a thiang tiah kan ti hi chan chung pumpuluk i lawmhpi i Bawipa sinah lunglawmhnak bia chim lengmang ding si. Tacun chim ko lo ma. Nihin ni zongah mithiang te timi na sinak na fian ve rih lo sual si si ahcun Bawipa sinah chim. Mah bia kan chim tikah hin keimah chimmi si lo din a si. Pathian duh ningin Khrih thawng lamkaltu a simi Paul nih chimnak nawl a ngeimi pa Paul nih Khrih thawng aan cawnpiakmi hna si. Lo ma. Cucaah cun Bawipa nih dawkaw na thiang an ti cu tu hi. Cucaah cun zeidah si an ti? Khrih caah zei zumhtlak a simi Efesa khuami hna timi Efesa zeidah kan khumh lai? Laimi hna si lo le BBC Khrihfabu hna. Sining phun hnih ngeimi kan si. Cucaah cun Paul nih fiang tein hi Efesa ngan pakhat a me pakhat ah kan cawnpiakmi hi kan caah hin a za tuk. A sunglawi tuk. Hmaizarh ah vei lo kan peh te lai. Zumtu thluachuah phun hnih le cu thluachuah hrampi cu thluachuah hram phun hnih kan nei i cu pahnih cu a ngan pakhat ṭhiamṭhiam a me pakhat le pahnih chungin khan kan langhter ṭhan te lai i request tuah kan duh hna. Nanmah zong nih kha a ngan pakhat a hme pakhat le pahnih kha rak rel ve law rak hi sermon ve tuah. Kalama. Ate kan i bawm te hna lai hmai zarah Bawipa nih ṭha bik thluachuahnak kan pek piak ko seh.